Мажит, ер хаттар Ӏакъикъатаца дувзаденна да-кх ер, къаьстта из Ӏакъикъат дар фу маьл ба из, цу хьакъехьа, цун дозала хьакъехьа дувца йоах. Ӏакъикъат яхар, из дезалхо Дала хьона хьавенначул тӀехьагӀа, цу Далла хам беш, цхьа хьоалчагӀ деча хьисапе, Дала хьайна из дезалхо могаш-маьрша волаш хьавалара, иштта цхьа Далла цхьа хам беш наькъа тӀа Ӏа доаккхаш дола сагӀа да из. ТӀаккха кхы назар долаш хӀама дац, кхы важиб долаш хӀама дац. Это чӀоагӀа даь суннат да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «الغلام مرتهن بعقيقته، يذبح عنه يوم سابعه ويسمى ويحلق». Имам Насаичо, Тирмизичо дийца долаш да хьадис да из. КӀаьнк вале, йиӀиг яле, Дала хьавенна волаш вола дезалхо шийна тӀера дергдолча Ӏакъикъатан ланкарвала хул из ворхӀлагӀча дийнахьа. Из ваьча ворхӀлагӀча дийнахьа цунна тӀера устагӀа биъ бийна Ӏакъикъат дергда, цун керта тӀара мос дӀа а яьккха, цу мос боараме дошо е дото сагӀийна лургда, цунна цӀи а туллургья. ТӀаккха из ланкарвала ва яхачун маӀан фуд аьнна аьлча, цига Ӏалимнаха цхьаболчар аьннад, из Ӏакъикъат ца дой нагахьа санна, кхыбола цун нийсархой санна, кхыдола бераш санна, из Ӏакъикъат даь долаш да, кхыдола бераш санна, иштта цхьа визза кхоачаш волаш хьакхувргвац из, цхьацца эшамаш хургда цунна аьнна маӀан долаш да из аьнна цхьаболчар. Имам Ахьмад ибн Хьанбал, رحمه الله تعالى, цун маӀан фуд аьлча, ланкарвала ва яхачун маӀан фуд, нагахьа санна Ӏакъикъат дой дас-нанас, шоашта Дала венна волаш вола дезалхочо хам беш, цар Ӏакъикъат дой, кхоана къематдийнахьа цу дезалхочо цунна шафаӀат дергда, нагахьа санна Ӏакъикъат ца дой, цу дезалхочо шафаӀат дергдац. Из маӀан долаш ланкарвала ва йоах цу хьадисо аьнна даьккхад Ахьмад ибн Хьанбала мазхӀаб. Из дукхагӀа хала тоам болаш да йоах Ӏалимнаха. ТӀаккха Ӏакъикъат, нагахьа санна кӀаьнк ваь вале, ши устагӀа бувргба, йиӀиг яь яле, цхьа устагӀа бувргба, таро йоацачо кӀаьнка тӀера цхьа устагӀа бийча кхоачам ба, из дулх кхаъ яле. Цун кхаъ еллачул тӀехьагӀа цун дилах цхьа кӀеззига, цун чам тоабергболаш, цун чам толхабергбоацаш боараме цхьа кӀезига песок яле, шийкар дале, е моз дале, хӀама тохаргда, цун оамалаш хоза хилар сатувсаш. ТӀаккха из кхехкабаьчул тӀехьагӀа, из кхехкабале, из яйча бахалехьа, тӀехкаш каг ца еш, дӀа хоттамаш долча гӀолла хьабуха баь, яйча бахийта беза из, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа, из хьакхувча замангахьа, из бер хьакхувча замангахьа, цунна маьженаш каг ца ялар, из могаш-маьрша волаш, из хьакхера сатувсаш. Кхехка баьнначул тӀехьагӀа, из устагӀа ший дилла тӀехьа лоалахошта, мискача наха ший кхехкабаь болча тайпара ший дилла царна дӀабекъар суннат да. Иштта-кх цун хьукам, цун хьикмат. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хӀанз Ӏа яхачох, дас-нанас зӀамига волча хана даь дац. ТӀаккха из дезалхо 15-ра ваьлла, из кхийна хьаэттав из. ТӀаккха цун дас-нанас даь ца хилча, шийна тӀера де дезий цо из? Шийна тӀера дар суннат да аьннад Ӏалимнаха. Дас-нанас нагахьа санна Ӏакъикъат ца а деш, саг кхийна вале, из 15-ра ваьнна вале, шийна тӀера Ӏакъикъат дар суннат да цунна аьнна, дукхагӀболча Ӏалимнаха из толаш да. Цхьаболчар даь-наьна хьакъ дар из, дас-нанас даь деце, дӀатаннад из, шийна тӀера де дезац из аьннад. Ну, де деза яхар толаш да. А иштта фусам-нана ваьллачул тӀехьагӀа, хӀанз ший фусам-нана тӀера де дезаш хулий из тӀаккха? Фусам-нана тӀера Ӏакъикъат де дезаш вац. Дича-м дика ма дий цун, хоза ма дий цун, иштта де дезаш хӀама дац.